Diolch yn fawr, Cadeirydd, a mae'n bleser i fi gefnogi y cynnig bris yma ar sefyllfa y tîm pêl-droed cenedlaethol yma yng Nghymru. Cymdeithas pêl-droed Cymru ydy'r trydydd hynaf yn y byd. Mae'n bwysig cofio hynna hefyd ymysg yr holl drafodaethau yma. Ac y rheswm mae hwn yn gynnig bris ydy wrth gwrs mae'n eisiau gymaint o sôn nawr ynglyn â tîm pêl-droed i Brydain gyfain yng nghyd-destun gemau Olympaidd yn Llundain yn 2012. Wrth gwrs, o'n hochor ni fel Plaid, sy'n ni'n gobeithio byddwn ni'n ymgyrchu o gael tîm Cymru yn y gemau Olympaidd hynny yn 2012, ac nid yn trio cuddio unrhyw embaras o'r sefyllfa niwlog, as yr rhai yn gweld ar hyn o bryd, drwy gael tîm pêl-droed sy'n cyfannu yr ynysoedd yma i gyd. Mae'r ateb yna yn warthus ac yn fygythiad sylweddol i unrhyw syniad o Gymru fel cenedl. Os nad ydyn ni'n gallu cael cynnal tîm pêl-droed cenedlaethol fel gwlad, mae hwn yn fygythiad gwirioneddol. Oedd Rhodri Morgan ar y radio rhyw bythefnos yn ôl, tra'n croesawu y sawl oedd wedi ennill medala, aur ac arian ag ati yn y gemau Olympaidd o Gymru ym Mae Caerdydd y diwrnod hwnnw. Ac mae'n digon teg i fod yn llongyfach y sawl sydd wedi bod yn hynod lwyddiannus yn y gemau Olympaidd eleni. Ond pan ofoniwyd y cwestiwn i Rhodri Morgan ar Radio Wales ynglyn â y posibilrwydd yma am dîm pêl-droed Prydeinig yn y gemau Olympaidd nesaf, oedd o'n darogan, I am not a nationalist, medda fe, ac hefyd, I am relaxed about a team GP football team. Wel, mae'n ateb i Rhodri Morgan ar y ddau bwynt yna, yn llywodraethu efo fo nawr yn y tiriol. Ond mae'n deg i'w atgoffa ynta hefyd i fod yn genedlaetholwr, falle nid yn rhannu'r un weledigaeth a chenedlaetholwyr yn fan hyn, ac hefyd, da ni yma'n hyn ddim yn rhannu'r ffaith bod y mor relaxed ynglyn â posibilrwydd o gael tîm pêl-droed Prydeinig. Mae'r syniad yn warthus. Cefnogwch y cynnig. Diolch yn fawr.